bienvenidos un día más a mi canal. Yo soy Jehová y esto es un nuevo video. Bueno, ya son las 5:42. Me dormí como una hora y me puse a hacer una tarea de investigación. Es para el miércoles, pero dije, la voy a hacer desde ahorita por si me falta o algo así, pues completarlo. Eso es mi tarea de lectura. A Soriana de aquí de la ciudad, Soriana Express, a la Soriana Express. ¿Te noto? Y voy a pasar escrito la actividad que estaba haciendo ayer de investigación. Pero no muchas instalaciones. Traigo unas molestias en un molar horribles, entonces fui a una consulta y ya llegué a mi casa y me puse a limpiar mi cuarto porque estaba horrible y mi estudio, y ya después me bajé a comer y he estado sin hacer nada un buen ratillo porque pues no tengo tarea, no tengo nada que hacer y pues ya me voy a dormir. Como gente loca a las 9 de la noche. Estoy afuera de mi cuarto porque hay un bichito y me da miedo. Por ahí está Chabelito al rescate. Ay, ya lo perdió. Ay, Chabelito.
los tequilas. Ya me dijo, ¿qué vas a comer? No, un ramen. Un ramen en un bol a 18 pesos. Ahora que sí. Da el nombre porque ya lo puso. ¿Ya lo quieres?